Azul fell-awen, lehna n Lmasiḥ ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. I tikkelt nniḍen, ad barkeɣ Sidi Ṛebbi i d aɣ-d-iheggan tagnit-agi, akken ad d-nemmeslay i wigad iḥemmlen awal n Sidi Ṛebbi, awal n tidet. Ad d-ddmem yid-i taṣeddart di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef wis 14, taṣeddart tamenzut. Tira tenna-d: "Ur tqelliq ara ul-nwen, neɣ ur tqelliqet ara ulawen-nwen. Tumnem s Yillu, amnet daɣen yes-i." Tumnem s Yillu, amnet daɣen yes-i. Taṣeddart-agi, ay atmaten, d taṣeddart yesɛan aɣummu. Laxaṭer Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yusa ɣer lqaɛa, yella d Illu yeffren di tfekka. Awal-is akked lefɛel-is sɛan aɣummu, ḥwaǧen asefhem. Ɣef wayagi, taṣeddart-agi daɣen tesɛa aɣummu, ilaq ad tt-id-nessefhem akken agdud n Sidi Ṛebbi ad yefhem, ad yeɛlem d acu n lbaḍna yeffren di tṣeddart-agi. Lmasiḥ yenna-d: "Amnet s Yillu, amnet daɣen yes-i." Win ara ifehmen taṣeddart-agi, am akken ara teɣreḍ taktabt nniḍen neɣ adlis nniḍen, ad d-tafeḍ d akken amzun ad d-yettmeslay ɣef sin, ad d-yettmeslay ɣef Yillu, ad d-yettmeslay daɣen ɣef yiman-is. Ladɣa ayagi asmi ara t-id-muqleḍ s tmuɣli n yemdanen. Lameɛna asmi ad nɣer, ay atmaten, di Tira Iqedsen, ad tfehmem yid-i d akken mačči d amdan i ilaqen ad iɣer tibibilt neɣ la Bible, mačči d amdan i ilaqen ad iɣer Tira Iqedsen, lameɛna d Ṛṛuḥ Iqedsen zdaxel-ik, zdaxel-im, ara yeɣren awal n Sidi Ṛebbi akken ad twaliḍ ayen yeffren, akken ad twaliḍ deffir n wayen yuran. Deffir n wayen yuran, isem-is un trésor, ayen yeffren, d win i ilaq ad d-iban. Walit, ay atmaten, d akken Tira Iqedsen di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna ixef amenzu, yenna-d: "Di tazwara yella wawal, awal yella ɣer Yillu, awal yella d Illu." Si tazwara yella ɣer Yillu, yes i d-yella kullec, mebɣir netta ulac d acu i d-yellan. Deg-s i tella tudert, daxel n wawal i tella tudert. Ɣef wayagi, tudert, akken i d-yenna Yuḥenna di tebrat tamenzut, ixef amenzu, taṣeddart tamenzut, yenna-d d akken tudert tettubeggen-d. Tella teffer, tura tettubeggen-d, temmanifesti-d. Ass-agi, awal n Sidi Ṛebbi ilaq ad d-immanifesti, ilaq ad d-iban ayen yellan yeffer ar daxel, d ṛṛuḥ, l'esprit, même deg umdan, ayen yeffren ɣer daxel d ṛṛuḥ, ayen i d-ibanen s iwsawen d tafekka. Ɣef wayagi, Tira Iqedsen sɛant ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ n Tira Iqedsen d annect-agi nettnadi. Lefɛel n Lmasiḥ akked umeslayen-ines yesɛa ṛṛuḥ, yesɛa ayen yellan ɣer daxel, ilaq nekni ad nefhem. Awal n Sidi Ṛebbi d ṛṛuḥ, yemmeslay-d i yemdanen yellan d leṛwaḥ. Ɣef wayagi, taṣeddart-agi, ilaq ad tt-nwali s yiẓri n ṛṛuḥ, akken ad d-nefhem ayen yeffren. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "Amnet s Yillu." Nekni ad nefk asteqsi-agi i Tira Iqedsen. D acu d lmeɛna-s ad tamneḍ s Yillu? Ad ken-id-ɛerḍeɣ ad d-ddmem yid-i tabrat i Iɛebraniyen, ixef wis 11, taṣeddart tis 6. Mebla liman d lmuḥal ad yeɛǧeb yiwen i Yillu, axaṭer win ara iqerrben ɣer Yillu ilaq ad yamen belli yella, yerna yettǧazi win yettnadin fell-as. Deg yiwet n ṭerǧama niḍnin, yesseblaɛ liman-nneɣ. Ad tamneḍ s Yillu, lmeɛna-s ad tamneḍ d akken yegzisti, ad tamneḍ d akken yella Yillu. D wagi i d lmeɛna-s croyez en Dieu. Ass-agi, ay atmaten, aṭas di ddunit akini, nekkini umneɣ s Yillu. Yelha, yecbeḥ, atan iwsawen, il est parfait, wanect-agi akk yelha, lameɛna ixuṣ. Annect-agi ur ittsellik ara. Ayɣer ayagi ur ittsellik ara? Ad nessuter daɣen i tbibelt neɣ i tira iqedsen, tira iqedsen ad aɣ-d-fkent tiririt ɣef usteqsi-agi. Di tebrat n Yeɛqub, ixef wis 2, taṣeddart tenna-d, taṣeddart tis 19, tira tenna-d, tumneḍ belli Illu yiwen, d ayen yelhan i txedmeḍ. Ula d lerwaḥ imeɛfan umnen yerna ttergigin. Ihi, ay atmaten, ad d-tiniḍ umneɣ s Yillu. Ula d lerwaḥ imeɛfan umnen belli yella Yillu, yernu yella yiwen kan. Donc, liman s Yillu, ad tamneḍ d akken Illu yegzisti. Illu d win yellan. Lameɛna ayagi ur ittsellik ara. Lukan yettsellik wayagi, atalti ula d lerwaḥ imeɛfan ad ttuselken. Amin. Wagi d liman s Yillu. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d, amnet s Yillu, tamnem daɣen yes-i. D acu lmeɛna-s ad amneɣ s Lmasiḥ? D acu d lmeɛna-s ad amneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ? Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella tumneḍ yis, ad taɣeḍ awal-is. D acu d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ s yimi-s? Yenna-d di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef wis 14, taṣeddart tis 15: Ma tḥemmlem-iyi, ḥerzet lumuṛ-iw. Ma yella tḥemmlem-iyi, ḥerzet lumuṛ-iw. Yasuɛ Lmasiḥ d awal n Yillu. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ umneɣ s Yillu ma yella ur tumineḍ ara s wawal-is. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ umneɣ s wawal-is ma yella ur tumineḍ ara s Yillu. D Illu laxaṭer i d-iceggɛen awal-is. Amin. Ad tamneḍ s Yillu, ayagi akk medden qqaren-t-id. Umneɣ s Yillu, umneɣ yella Yillu, Ṛebbi kan yiwen i yellan. Ayagi akk ttɛawaden-t-id yemdanen. Ɣas ur llan ara ladɣa d imasiḥiyen, ma akini nnumen s Yillu. Ahal ya tara, ameslay-agi yettsellik, liman-agi yettsellik? Liman-agi ur yettsellik ara. D acu i yettselliken? Asmi ara dduklen i sin, ad teẓreḍ Illu n tidet n ṣṣeḥ, ad tamneḍ daɣen s wawal-is. Laxaṭer d awal-is ara k-d-isbeggnen Illu n tidet. Ad tamneḍ s Yillu, ad ternuḍ ad tesmeḥseḍ i wawal-is, akken ad tɛelmeḍ est-ce que Illu-agi d Illu n tidet. Ay atmaten, ass-agi daɣen aṭas i d-iqqaren, umneɣ s Lmasiḥ. Lameɛna ad t-id-tafeḍ ur ixeddem ara s wawal n Lmasiḥ, ur iseqdac ara awal n Lmasiḥ di tudert-is. Ayagi daɣen yebṭel. Liman-igi ur yeṣliḥ ara. Liman-igi ur k-ittsellik ara. Ayen ad k-iselken d asmi ara tamneḍ s Yillu yella, laxaṭer ar ɣur-s ara tqerrbeḍ asmi ara tẓalleḍ, ar ɣur-s ara tqerrbeḍ asmi ara tɛebdeḍ, ad tqerrbeḍ ar ɣur-s s wawal-is. U s wawal-igi i ilaq ad terreḍ d lefɛal ara tesqedceḍ di tudert-ik, akken ad k-iqbel Yillu. Ur nettɛib ara timsal ay atmaten. Aql-aɣ ad d-nettemmal abrid n ṣṣwab, abrid n tidet, abrid aḥeqqani, i myal yiwen, i myal yiwet, akken ad yeḍfer abrid. Yiwen ubrid kan i yellan, yiwet n tidet i yellan. ur zmiren ara ad ilint aṭas n tidettat. Akk lanbeyya n Yillu n wat Isṛayil usan-d mmeslayen-d ɣef yiwet n tidet kan. Ur d-usin ara ad d-mmeslayen ɣef yiman-nsen. Ayagi d lekdeb. Akk lanbeyya n Sidi Ṛebbi usan-d ttmeslayen-d ɣef yiwet n tidet. Tidet-igi d Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-d: "D nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert." Ay atmaten, tella tezmert deg wawal. Di tazwara yella wawal. Awal yella ɣer Yillu, d awal i d Illu. Asmi ara nesmeḥsas-agi i wigad i d-ittbecciren ameslay. Ameslay i d-ttbecciren, ay atmaten, d awal. Awal-igi ad k-d-issebgen Illu. Ilaq ara ad tiniḍ amin i wayen akk yellan. Ilaq ad tmeyyzeḍ, ilaq ad tqellbeḍ, ilaq ad twaliḍ s wallen-ik, ad tiliḍ am atmaten-nneɣ yellan di temdint n Biriya. Ɣas akken steqblen-d, steṛḥben-d s Bulus akked Silas, lameɛna llan ttfetticen, ttqelliben di Tira Iqedsen akken ad walin est-ce que ayen akk i d-yettbeccir akkagi Bulus akked Silas est exact. Ilaq ad nilit am atmaten-igi n temdint n Biriya. Ihi, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "Ur tqelliqet ara ul-nwen, tumnem s Yillu, amnet daɣen yis-i." Liman s Yillu, ad tamneḍ d akken Illu yella. Asmi ara tqerrbeḍ ɣer Yillu, ad tẓalleḍ, neɣ ad temmeslayeḍ yid-s, neɣ ad s-tefkeḍ lweɛda, l'offrande, ur tezmireḍ ara ad tqerrbeḍ ɣer Yillu ma ur tumineḍ ara belli yella. Ihi, ameslay i d-yenna Lmasiḥ, amnet s Yillu, lmeɛna-s ad k-yeqqar ad tamneḍ d akken yella. Mi ara tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ad tqerrbeḍ s liman-igi d akken netta s tidet yella. Ɣas ur t-walant ara wallen-ik, ɣas ahat ur t-slin ara imeẓẓaɣ-ik, lameɛna ad tamneḍ d akken Illu ixelqen akk ayen yellan, s tidet yella. Ad tamneḍ daɣen s wawal-is, laxaṭer d awal-is ara k-d-imlen Illu n ṣṣeḥ, d awal-is ara k-d-imlen Illu n tidet. Awal-igi ara terreḍ d lefɛal di tudert-ik, d wagi i d leslak. Ad tamneḍ s Yillu, ad tamneḍ daɣen s wawal-is. Akkagi ara tɛeǧbeḍ i Sidi Ṛebbi. Ini-k, mebla liman, ulac win ara iɛeǧben i Yillu. Mebla liman, ulac win ara iɛeǧben i Yillu. Wagi d aḥric amenzu. Bɣiɣ ad d-fkeɣ aḥric wis sin. Ad tfehmeḍ d acu d lmeɛna-s liman yettselliken. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d di Yuḥenna, Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef wis 17, taseddart tis 3. Ad ɣreɣ tira. D tagi i d tudert n dayem, ad k-issinen kečč weḥd-k d Illu n ṣṣeḥ, akked win i d-tceggɛeḍ, Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi, ad twalim ay atmaten taseddart-agi, yenna-yak d akken Sidi Ṛebbi yeffer tudert n dayem daxel n tmusni. Acu n tmusni? Ad tissineḍ Illu n ṣṣeḥ akked Yasuɛ Lmasiḥ i d-yusan ɣer ddunit, akked wawal n Yillu i d-iceggeɛ ɣer ddunit. D tagi i d tudert n dayem. Ad nernu ad d-nessefhem. Illu iceggeɛ-d awal-is ɣer ddunit, icuba amdan. Isem-is Yasuɛ Lmasiḥ. Imdanen s iwsawen ttwalin d amdan iteddu di lqaɛa. Lameɛna qqnent wallen-nsen, ɣumment wallen-nsen, allen-nsen sɛant leḥǧab, ur ɛqilen ara d anwa-t Lmasiḥ. Ladɣa iteddu am umdan di lqaɛa, yettmeslay am umdan di lqaɛa, lameɛna ɣumment wallen-nsen, ur fhimen ara belli d awal n Sidi Ṛebbi iteddu di lqaɛa. D awal n Yillu iteddu di lqaɛa f ṣṣifa n wemdan. Yehwa-yas ad d-yas ɣef ṣṣifa n wemdan, akken ad isellek amdan, akken ad d-immeslay i wemdan, akken ad isselmed amdan, akken ad iṭṭef afus i wemdan. Laxaṭer imdanen ttnadin ad walin amedya n tidet, l'exemple lɛali n win yelḥan akked d wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d. Ad twaliḍ yeẓẓul, laxaṭer yella uselmad deg-s. Ad twaliḍ Lmasiḥ igen, ad twaliḍ Lmasiḥ yesteɛfa, ayagi akk d asefhem ay atmaten. Akini Lmasiḥ iɛedda-d si temdint n Samarya, dɣa yeqqim yesteɛfa. Ay atmaten, Yasuɛ Lmasiḥ d awal n Sidi Ṛebbi, yusa-d yesteɛfa di temdint n Samarya. Ass-agi Lmasiḥ ad iɛeddi di tudert-ik, est-ce que ad d-yaf amkan ad yesteɛfu? Est-ce que ad d-yaf amkan ad yekcem ɣer wul-ik? Laxaṭer ul-ik d axxam, ul-im d axxam. Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d ad d-isqerbeb ɣer tewwurt n myal yiwen. Ma yella win i d-yeslan i ṣṣut-is yerna yeldi-d, ad tesleḍ yernu ad d-teldiḍ tawwurt akken ad yekcem Lmasiḥ ɣer tudert-ik. Lmasiḥ d awal n Sidi Ṛebbi. Ilaq awal n Sidi Ṛebbi ad yezdeɣ tudert-ik. Ilaq awal n Yillu ad yekcem ɣer tudert-ik. Ad tidireḍ awal n Sidi Ṛebbi di tudert-ik. Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yeḥya gar lmeytin, iban-d i Meryem Tamagdalit. Wigad yebɣan ad ɣren, ad ɣren ayagi di Linǧil akken i t-id-yura Marqus, ixef wis 16, taṣeddart tis 9. Ladɣa Yasuɛ Lmasiḥ yeḥya-d, dɣa iḍher-d i Meryem Tamagdalit, iḍher-d i inelmaden nniḍnin, ruḥen iwin lexbar d akken Lmasiḥ walan-t yeḥya-d. Lameɛna, iwin lexbar i inelmaden nniḍnin ur uminen ara ayen i d-nnan akka, d akken Lmasiḥ yeḥya-d. Lexbar-agi d lexbar yessewhamen. Même tura ma d-ttmeslayeɣ keččini ad d-tesmeḥsiseḍ, lexbar-agi ahat yessewhem-ik. Ɛni yella wi yemmuten yeḥya-d, nekkni ad d-nini oui. Yernu d tidet. Lmasiḥ yemmut, yeɣleb lmut, yekker-d. Wagi mu qqaren l'immortel, win ur tezmir ara lmut ad teṭṭef, win même tameqbert ur tezmir ad tessebleɛ sennig telt ayyam. Lmasiḥ yeḥya-d, inelmaden iwin lexbar i inelmaden nniḍnin, atan nwala Lmasiḥ yeḥya-d. Dɣa qquren wulawen-nsen, ur uminen ara. Wigi i d-iwin akka lexbar d akken Lmasiḥ yeḥya-d. Almi d-iban Lmasiḥ i yinelmaden-is 11, llan jmiɛ ɣer ṭṭabla. Ilumm-iten ɣef lqella n liman, akked liman ur uminen ara atmaten i d-yiwin lexbar n ḥeggu-ines. Ladɣa même Lmasiḥ uqbel lmut-is, icar-d ɣef wayagi, yemmeslay-d mačči s yiwet neɣ sin iberdan i d-immeslay ɣef lmut-is akked ḥeggu-ines. Lameɛna, ilumm-iten ɣef lqella n liman-nsen. Ihi, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yasen: "Ruḥet tura ar ddunit merra, beccret lexbar n lxir." D acu-t lexbar i ara beccren? D Lmasiḥ yeḥya-d. Ma nenna-d yeḥya-d, ladɣa yemmut. Ayɣer i yemmut? Laxaṭer d netta i d izimer n Yillu i irefden ddnub n ddunit. Lmasiḥ yusa-d ad yemmet. Lmasiḥ yusa-d ad yili am uɛeqqa n yired yeɣlin ɣer lqaɛa. Ilaq ad yemmet yiwen uɛeqqa akken ad yefk tudert i waṭas. Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d ɣer lqaɛa ad yili am yiṭij. Yuli-d, ilaq ad yemmet, ilaq ad yeɣreb, akken ad yefk tafat ar lǧiha nniḍen. Ayagi akk d aselmed. D ayagi i bɣiɣ ad d-ferqeɣ yid-wen deg uḥric-agi wis sin. Akken weɛdeɣ d akken ad d-mmeslayeɣ ɣef liman, ad nefhem d acu-t liman, nwala-d ayagi jmiɛ di Tira Iqedsen. Ad tamneḍ s Yillu, lmeɛna-s ad tamneḍ d akken Illu yella, yegzisti. Akken ad tqerrbeḍ ar ɣur-s. Ṣṣeḥ, ad tqerrbeḍ ar ɣur-s mačči s ixemmimen-ik. Ad tqerrbeḍ ar ɣur-s s webrid i k-d-ihegga netta, s wawal-is. Atan leslak, ay atmaten. Atan liman, ay atmaten. Ad tissineḍ Illu n ṣṣeḥ akked win i d-iceggeɛ ɣer ddunit. Win i d-iceggeɛ ɣer ddunit d awal-is. Sidi Ṛebbi ad ibarek myal yiwen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur tettut ara, aytmaten, ad d-fkeɣ asmekti dakken nesɛa anejmuɛ n myal ass ɣef 8:30 n tmeddit, ssaɛa n Fransa. Kra n win yebɣan ad aɣ-d-itbeɛ en direct, ad yili gar-aneɣ, ad issemḥess i tẓallit, ad iẓẓal gar-aneɣ, ad isel i uselmed i d aɣ-d-ittmuddu Sidi Ṛebbi myal ass. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek.